ond y pedwar gwifr yma gyda'i gilydd mwyn bod ni'n sefydlu coleg llwyddiannus. Cynta yw i fod y bydd yn sefydliad annibynnol statudol i fod y coleg yn gallu gwneud penderfyniadau ble mae addysg Gymraeg yn cael ei ddatblygu ar draws sefydliadau addysg uwch. Yr ail yw bod ganddo fe llif ariannol annibynnol, fel nad yw'r arian mewn cystadleuaeth gyda buddiannau pobl eraill, fel nad yw addysg Gymraeg fel y mae ar hyn o bryd yn goffod cystadlu gyda pobl eraill a pethau eraill, a bod yr arian yn cael ei monitro'n gywir. Bydd hyn hefyd yn golygu bod na arian teg yn cael ei roi i adrannau ar draws Cymru i ddatblygu addysg Gymraeg. A trydydd egwyddor yw bod yna gofrestr y myfyrwyr. I ni'n meddwl bod yn rhan bwysig bod myfyrwyr yn teimlo perchnogaeth dros y coleg yn syth. A felly pan bydden nhw yn cyfrestru gyda'r coleg daearyddol, bod hynny'n Gaerdydd neu Aberystwyth, bod nhw yn awtomatig yn cyfrestru gyda'r coleg Ffederal a Cymraeg hefyd wrth pan bod nhw yn cyfrestru ar gwrs cyfrwng Cymraeg. A pedwerydd egwyddor yw bod gan y Coleg Ffederal siarter sy'n gwneud siŵr bod yna faes gorffwyr eang. Ni'n teimlo bod hi'n bwysig bod angen trafodaeth ar y cydweithio a bydd y Coleg Ffederal yn wneud, a bod gan y Coleg Ffederal bydd yn gyfrifol am pob agwedd o addysg cyfrwng Cymraeg. A ni'n hefyd yn teimlo bod angen iddo fod yn flaengar iawn, bod angen datblygu pynciau trwy gyfrwng Gymraeg, pethau mae pobl eisiau i astudio, fel bod pobl yn gweld gwerth astudio a cael eu mabwysiadau sgiliau trwy gyfrwng Gymraeg. Felly, jyst i bwysleisio eto bod ni oll yn rhandeiliad yn y ddelfryd o Goleg Ffederal Cymraeg, a ni'n edrych ymlaen i gael trafodaeth yn y man a'ch barn chi a eich tystiolaeth chi dros Goleg Ffederal Cymraeg.